ava mirado va lihoro la ANC va khou vhona mulandu komiti ya dzikhetho malugana na zwino vari yo silinga zwa u nangiwa mirado ya lihoro u itela maimo kha khoro khulwane ya lushaka ya lihoro iḽi la ANC. Nga nnḓa zwenezwo mirado iyi i khou amba uri arali fhungo iḽi ḽa sa tandululwa vha ḓo fhedza vho ḽi swikisa khothe. The ANC, if they don't deal with this matter this week, Friday, the NEC, we are taking them to court. That's the thing. Or we're going to take this conference to court. We're taking the conference to court because we're not given sufficient responsibility and also other things of us being in the list. It's the first thing in our lives where you see a list being prepared by a committee. Nga nnḓa zwenezwo ava mirado vho dovha hafhu vha ṅwalela luṅwalo muṅwaleli muhulwane wa tou farela wa lihoro vho Paul Mashatile hune vha khou humbela uri fhungo ḽeneḽi ḽi reriwe nga haḽo muṱanganoni u tevhelaho wa khoro khulwane ya lushaka ya ANC. We have written a letter to Comrade Mashatile, who's the acting secretary. He has to present the letter to the NEC. After that, we know that we're going to have a problem again in the NEC dealing with this issue. It's either it's going to save in the NEC, it's either might not save. But we are waiting for them. We are waiting for them. We're going to take it forward. We are going to take other legal issues. And we'll fight this, we'll fight to the end. Fedzi va komiti ya dzikhetho ya lihoro la ANC va khou dzhenela tshoṱhe tshigwada ichi hune vha ri kha tshilitshe zwa u ita mavharivhari a sina vhubvo ane anga fhedza u tshinya tshirunzi tsha lihoro la ANC. We are quite disappointed and dismayed at the fact that they seem to continue to distort the process with a view of trying to delegitimize the entire process, which we find unacceptable. They have a right to go to court if they want to go to court, but they must produce facts to support their complaints. Tshigwada tshenetshi tshi khou dovha hafhu tsha itela khuwelelo khosi vho Livhoni Matsila uri vha ḓibvise kha komiti iyi ya dzikhetho ya lihoro.